Ассалаумағалейкум, достар, сіздермен Флэш және де менімен бүгін бірге. Мен Дейлим, бәріңе сөйлем. Достар, короче, бүгін біз Дейлиммен бірге бір әдемі челлендж орындайын деп жатыр, достар. Короче, бүгін біз полный қара сетпен, қара заттармен, қара, в общем, полный қараға аусамыз и сонымен топ бір алатын боламыз. Қара түспен топ бір, короче, достар. Так, видео ұнайды деген ойдамын. Енді біз полный қараға ауыстыратын боламыз заттарымызды, достар, короче. Так, достар, енді сеттен бірінші таңдайтымыз ол прическа. Прическа. Ну, көк сияқты болып, мына қара шапкін киіп алайын ба? Чотам деп жүремін. Ну, қара просто кішкене ағарып кеткен қарау. Кие берейік осына, маска и так қара, так что көзіміздегі зат қара міне. Нағын алысыр сақпат, бірақ кеметкен нағында тұра берген дұрыс. Так, үстіне достар, үстіне не кейміз? Үстіне. Нағын кесек бат, қара футболка. Так, астына. Астына не бар? Астында мендегі негіз примерді біліп тұрым не бар екен. Бәрінде бәрінәсе, әйті. Язды бұй штаны, или наш штаны еді кесем екен. Ну, әдемірек тұрған сияқты тұсыр осы неге салайын жазу ұрағында. Так, енді кроссовка. Кроссовка, мына қара кроссовка, тағы қандай кроссовка бар. О, наны неге салайын тұсыр қап қырып деп ешкімен жүрмедім ба. Так, коллекцияны ауыстырып шығатын боламын тез сізден, достар. Так, достар, енді, короче, полностью қараға ауысып болдық, барынша қараға ауыстық. Енді біз... питомисіңді алып тастайсың? Питомис. Қараймыз ғой. Питомисті алып тастайық, содан кейін біз каткімізге қарай кететін боламыз әдемі қылып. Қап қара болып, барлығын өзгерттік, достар. Пайда барлығы қара болып тұр. Енді Дейлинде почти қара десек болады, достар, енді барынша киініп алды. Так, енді қазір, ой бай, рейтингі бізді көрмей қойын, достар, пазор. Так. Болатын шығар ба? Пайде, той басыр, готов ты вас? Анданың өзі қара болды, лағы. Так, кеттік ал онда. Так, достар, енді қатқа басылған кезінде видеомызды арғай жалғастыратын боламыз. Кеттік. Короче, достар, жаңа рейтингке 10 минут. Қалған жоқпыз, білмеймін рейтингті ешкім ойнамай кеткен ба, сондықтан біз жаңа картаны таңдадық. Осы жерде ойнайтын боламыз. Так, енді дейлин түсіремін дейді, қайда түсіремін білмейміз, көреміз қазір. Так, достар, тағы да қандай челлендждер, қандай сетпен түсірейін, комментария жазып кетсеңіздер болады. Парк развлечениеді әлі көрген жоқпын, достар, осы картада. Парк развлечениеді жақты қарақпайды көр. Жыласаң болады. Үшсен старисың. Е, ма, неше адам түсіп қатыр? Е, ма, жоғарынды қарай. Е, пофиг. 6-7 адам түсіп қатыр, ой, е, ма. Доқымларында ма, десе? Жоқ, біле қашып кетті баяғыда. Өш! Қасыңға жүрім болды. Бүрінде қасымызға жүрім. Бүрінде еш жүр, бежіне бұл жоқ. Егер драбаш фигня мен кеп қоса тақтық болды. Қасыңға жүрім деп тұр, ол? Бір аяғымында, бір аяғымында. Атакты мен басыма емес. Өмір бұжы мейінсіздер. Так, емделу айыншы, күчі. Ваше, аттяшқа кетпей қалды, МК-м не өйтін бол. А, скинсіз бол. Прикин? Прицелмен беріп садым ғой, прицел. Так. А, не де осы, брежнен тау не де. Жаңа жүй ем жатырады. Тапсам болды, кеттік. Жа, біз нәрі жерде болған сияқ. Трифая полный, дәуіндер қалқы, ол неше жылы үшін. Ема, ваше аттяшқа кетпейтін болған менде. Ой, бұл... Кеттік мұнда, кет. Өй, раш кетті өмірсе, бұл жерімден қармен раш кетті өмірді. Сен чимо сияқты, өліп басын.
Эй, на корону не хосын, мэй. Басу атын. Басу аттық, деп өшіп қалады. Байтет, көрінші. Мен оғайда кеткен? Қашып кеткен ғой? Секіп кеткен. Яры. Досына баратыр төмендегі. Мені оны ғана. Дос төменде жатыр. Өлтірін досы. Құтқара алмайды досын енді. Магазинге қарай кетпедім, а? Білмейм. Ағыл кәсі тұрайын деп осы. Магазин жақта жоқ. Қайдаға шық кетті? Шық кетті. Ей, міне, мына жақта аппақ зат шығып отыр. Ош! Ана толтырылған мен тіп бар бір. Атшы, атшы, ауаға атшы. Жа-жа, мен атып көсем бұрып қайды ғой. Тіріп қолмасын деген. Дай, мен байт еттім. Қыпсы да аз қалыпты ғой. Қасқа баланы. Досын құтқары бөліп баратыр. Осы қойық шынан еші дәргерін бөліп қосам. Тіріп жүріп. Ой, мұнда бір күлді. Та, басын өліп. Все, красавчик. Емделу керек білі, қыпым аз болып жүрдім ол кардик әткісі. Так, саған бірден керек пе? Үш үшкен жөрім бәрі. Рюкзак тілем, анау-мынау. Нет сигнал болы қалады екен. Де? I give him my heart. But the very next day you give it away. Достар, комментар жатып көйші. Новый годты, жаңа жылды, то есть қалай қарсы алдыңыздар? Free Fire ойнап отпаған шығарсыздар енді. Ойнап отқандар бар ма? Комментария жазып кетті. Ойнап отқандар болса, комментария жазып кетейік. Так, мен өзім лично, өз отбасыммен жаңа жылды қарсы алдым. Бай, ай, дедім, ай, ай. Достар, сосын бізге бір керемет видео шығады жақында. Сосын, достар, алдыңғы видеода дейлін бір наказание орындау керек, білесіздер. Бірақ оған ешқандай наказание ойлап таппадық, сол комментария жазып кетейік дейлін қандай наказание орындаса болады. Ең көп лайк жинаған адамға, адамның наказаниясын орындайтын боламыз. Комментария жазып кетейік дейлінге қандай наказание таңдайық. Комментария жазамыз, главное, не істеуге болады дейлінге, а? Артықта біруге басына өрді. Айс, сабордың артында ма? Әне, көрсетіп тұрға қартадан. Көрсетіп тұрған жоқ. Өш, метеоритті. Мұна алдымызда әне градусты. Оппа, әне, көк кейімді. Денелі көк сақалды. Өлді. Тиммейті бар мекен. Деген сұрақ. Мұна мұна жде парк разылечен еді. Өні, өні, өні. Қуат кем ұмна бар? Артында. Ема, прикинь, мен тиммейті жоқ деп ойлаусын, тиммейті қасында тұр екен ғой. Красавчик, красавчик. Наур, бұтта ардықта басқа біреу кетір. Басқа қосай бағам, қай жақта стенк ғой. Міне, дәл алдымызда өш келді. Қатты әлсіреп жүрмен ба, келді, мұнда тұр ғой. Наман, беріп тұрдың денесін. Е, ардыңда тиммейті бар, абайлаш. Баттың мұның, айыптың, айыптың басына тұқтықтық. Дабит етті ұш. Все, дабил. Төртеуін өтіптің ұжа. Чумай, чумай, артында өтіп алмасын ау деген, соңын шама артып. Мә, басына өрін. Гранаты лақтырып атырым. Өзім. Басына өрін, қадап тұрсам. Ой, красавчик. Еркек. Ағы жақтан. Ұлт әтіп болаңыз. Да, ойда, мен де. Бармаса, рашт етпірсі, тұнш отшы. Ей, еті атқан жоқ мен ештеңе, мен ұлт әтіп. Ей, жүріп кетесіне, ба, өліп болсын. Көтер, көтер, есімде, мен өліп болсын. Ай, дейлі, мен жақсы білетін болып тұрш. Ей, сосын, да. W градустағы үй бар ғой, сол жақта біреуге атыр. Басына өрдің.
Мне на кобра скинкс то. Я солва сажается. Я мабы с жестко урта дал пойдет пойдет. Она стыг мин. Я мана. Что там асен? Трал. Эй, мандатор. Кинг алмын баласы шықшы бер. Құлақ. Басын шықшы. Ой. Мұнда қарай жақында жаймын. Қаш ол. Анан. Кеттіңіз бірет етсек, дара жына қында. Давай. Йомай көзім. Бір секунд қойған жақсы кен. Ема! Мұнда жерде көз бау жүр. Өлтірді сұн мұнда қара кел. Ана арттағы мені қадап сат. Тұр мұнда. Батқан шарсың ғана. Ажи бітті басты, неге кетті қалатта, екінші бет басу керіп бұл. Аптешкі жүрші тұрды. Айттым саны, рашты демен. Енді сен өзің айттың қалатын артында рашты дедек деп. Сүй! Қорқпа, күрштяны сүй. Ойып қалсық қа, сүй менен көріп. Жынды мұнау. Мұнау қуады? Мұнауын қуады, но таза қазбек қой? Жынды мұнау. Ай, бұндай қазбектерді көрмеппін енді. Рифарда қазбектер бар деген сенбейтінем. Бірақ шалып бар екен шынмен. Эй, дайын жыр абайла. Ой, байш. Дайын жыр абайла. Соға. Енді дайын жерден ұтылатын жағдай жоқ. Алтауын қатап саған. Красавчик. Дейлен мақса дейм, Дейлен айуан! Бот болмады өлтіретін еді, ә? Кәттік парк развлечене отыр аттың үсіне. Гонка отыр, гонка ойнем. Free Fire-да гонка ойнем сұстар қаз, қараңызда. Чеп құмай көріп. Отыр е, а? Е, ба, кресілердің дерті ауылын, нанғарып. Қанеғане, қанеғане? Өмбесім, ниндзя. Е, ма, метеор етін, а. Так, реально? Парк развлечениесі чөта кішкен тәйкен, достар, бір чүшет болшы үлкен сынады колесо обозрение оқ қолында әдем. Кет. Знаешь, ГТА-ны напоминать идет, то сортита. Баром, да, шеп придет. Алдымызда бір адам кетір, туда. Клаттым. Клаттым, мен клаттым. Екеміз бірге клаттық бай, бір деңе шықтым маған да. Мен де шықтым. Андай бір прицел шықтым айшы. Мен дабил айтысында, мен де өтіп шықтым. Білмем, маған да бір деңе шықты. Көптен бір ойнамасың түсінбей атырмын, не олатқанда Тиммейті бар мек? Видеосы маған жақын демесі ма? Жақын демесі ма? Болды, айтсаң болды о, бауыр. Есен зонаға жақын демесі ма өзім? Адамдар күті олайын деп тұп, ол зонаға ма құшып бәді. Адамдар ар ма ол жақта? Баршар. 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 Е, ма, не деген инфа анау баршар деген. Ма, судың астымен жүсіп бәдіңді бәді. Free Fire-да не судың асымен жүзі алама? Айтты Free Fire. Судың үстімен жүзет жер, бірақ асымен жүзген көрмеппін. Или ондай да шықты ма, мен жоқ кезде өші. Бене оны бұл анна. Бәлейін маң гына жүзі стенкі алуға олмайды. Адам. А, жүй. Қайжыда, қайжыда. Малы кем. Прикольчик. Не делался кетті бұдылнағы. Алты адам қалып, достар. Алты адам. Топ бір алуамыз деген ойдан. Топ бір алуа біз әтін емес қой, ең басысы. Әдемі қатқы ол. Кет. Кісі от шеп кет деп білім. Пастың артына жақында қытып жа? Кресіп кетіп. Е, кресіп етпейін бе? Құлақ бат жүріп бар. Ене, көлшеп. Жо, мен. Қызаттын. Ёй, подсосник! Так,
бас қатқанда неге слишком аз қып алатын болып кеткен? 60 қып па дейме, 40 қып па дейме? Что за прикол? Тата азы. 4. 4 тата вино жұмал вегі. Қайдағы? Көрдім ана. А, сарай жақы жүріп. Походу или көрінді ма көзімді. Әне жүр. Тим айты да солай. Басына 92 көрін. Жүгірмерше, от че, бір жерім қысы отыра алмайды кенсің. Кә, бұлар ты чему сияқты өліп бұл? Дай мне огня, чтобы я пошел дальше. Андрадам на бадок помыть. Осында жүреді. Айдал. Да, идея дала, ехи уйди. А зона ішінде пофиг, ты отмандал. Давай. Так, ниндзя, тихо. Ниндзя. Скрытно. Ниндзя. Опа. Бас на 40 берін. Берін, все, өлтіріп тұрдым. Иди, го! Ниндзялар қап-қара кейіндегі ниндзялардың топыр алғаны қуаты. Так, достар, енді не дейміз? Қара цветпен әдемі топыр алып бердік. Тағы да қандай цветтермен топыр алға комментарий жаз кетсеңіздер болады. Тағы да қандай видеолар көргіңіз келеді деген сияқты Free Fire алып қызық па сіздерге комментарий барлығын жаз кетсеңіздер болады. Ал енді сіздермен болғанмен Flash және менімен бірге Daily. Амандықта жүздескенше. Давайте, достар.